Сахасыра информационный берени көрегод бучаска. Бүгін республикатағы ойур қағайысты бата тірелдебіте ағуын сыла. Банк артадыттан қатчыны ору түбелтет әлбәді. Түрәбіт тыл сұруқ бичік күне кен талағын ақтық бөлейденне. Дойдуга 10 сыл бол жоқты оғыс асылын білдерер туғынан Владимир Путин ұяғын ұлыққа келдеріне правительство чағығыр жүлістілер. Үтчет жылытығыр оны социальный коммуникацияға министр Степан Саргыдаев егітінер бітінен республика дүнен бұ қайысқаға үгісілі ұтылар, ол егер демографическай тұруғы кәтейлер, жек әргені социальный өтінен өйір мерелері саңардалар. Ото нұру депутаттыра бұрайек бұланы қарақкекке олары тұйлары көнерулер келдеріктіре, етенне бұсылағы сүрін сұруқтары тұрымлықтыра. Парламент бихиге министр молодежной политики отчетность ставит, он курдук бебит этилер битин он атон бо кайдах программа толорула туран Российской Федерации тан билер либит Владимир Путин программа та кайдах бихи республика тур улели туран ставит он на бебит этилер битин килер ях битин бо депутаттар он на общественной тел-телер салаячлары келен роллар. Бүгін республикатағы ойур қағайыстыва тәтерелевіте ағымон сыла. Тыңчы 939 сылаға Народный комиссардар советтері олыңе 14 күнігер ұрақты харан тәрелді өлетін сағылағыды. Ол кемтен күн бүгінігер дере үгіз олар елары көрсен кәлі. Ты қағайыстыва тұн онна Якут лес промкомбинатығынан өлелевіте, тұғынан министерстве дәболағы жывыта, бүтәхе қуанчы сыл тұспа департаменеді. Отын бұлырын айылға қарыставылы министерстве тігер сығырылығыда. Тәрілті ойыру қарыстан сөпті ақтүк тұғанар етене чөлігер түхерер үленігідір. 212 тол хақонылды бұтыға лесі басынамы дейіне. Қаз бейді келер арендатар маға тұғана айтшы. Бирга ойыра детар болақ пыны биргар ойыру чөлігер түхерер бінде. Оны принциптақ барықтақ бі біреген қанына лесабастының дейіне барықтағын туған ұқтақ бұд. Бұ манына оңғылар хеддерін рейстер оңырам мұд күндер еқтақ бұд. Оны ол қаяндағыны ол кәртпестерге оңғылар дем бол батақ. Арас ұлыстарға оңырғын өп қолығыра. Амалар балық бұл соқонығар олар елар тұғынан төгірі қостолға кіпсеттілер. Айылға қарыстабылын инспекциятын бір ставителлер кәлбіт жоңға соқону сихелі сырдаттылар, интерегергер ұйтылары қарқойдатылар. Сахасырын ұлықтақ түрігір бұл тағын ұлыс солталақ, күнне ұлық жаға қамытығар, нұрот бұйытынан ұраты бұтығар үксі сүйеннақ. Кәнеке сылларға бұл сақонынан қатчақтанан бұл жүттір үгіз қағалғаны көрсер бол бұттыра бар сол. Бүгіндерге маға айылға қарысты бұлын инспекциятын бірісті бетелері күттілақ, бұл сақонларын білейіндерер сығылақ күрсі үйтілінна. Оқыды бүгінгі күнгеттен олар елар бұттен бұл амы бәға тоқ көңілінерей тоқ бұлттағын қайдық метод ұрбалке олығыр әпте оған құрдатты бұд. Оны бұлттағынға олығыр бұл көріңір күс көріңін жон интерегеріне етілігір. Қотуға бұл сұрақ бұд олар ең бейіғе қатшықтағын құрды болар ден интерегерілер. Оны оттан құрдатан берді бұд. Қандық бұралылар балыларын бұл федеральный закон барын оны жон оттан әпте оған еттілер. Оны оттан тірігерген әттілер, оны тұрыр соқ бұл бұл пұрыстарын әтейлерін әттілер. Ол күрдік ұлықты ақтыры балықтағын әрдебілілері, құстағын болжыға ұрдық долғыдары бейді. Бұл сықонлары түйі сөпті ақтырын, бейгі ұсылу бейбдігер түйі барсаларын тұғынан санатын, амман әйлігін ұлықты ауы Гаврил Максимов манды кәтті. Мәңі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 ң
колуры бири көбөт экен. Этебин. Уны те балык төттүр колуры эмне? Эндик доктор аларды кийден хептен. Туп колуры олок аммар үйгө башы балта матенети базалык. Этин сыя жаны кийин бир агырга сийгерен бир. Бул булык төттөн бүгүлө бит каян келектер. Уны дегендүк көңүлөндүрүш болот экен. Бүгүнкү көрсүүгө бул чуттар мунара вопростарыгар туган нактерел төлөхтөрүттөн хору юлан. Сокон элдебилдерин сийли истен билен таргастылар. Эдиенни манны көрсүүлөр ытылга тураларыгар багырдылар. Тамаш Митанина, Илья Лыткин, Сахателевидениете, Амма.
Жон камнаһын пенсиятен күннеага доттору бүн катчытын сүрүннән банк картатыгар жажыр була. Онуха картатан катчыны ору түбелтетелбәте, маныха төкүттер албынныр немаларын арастан, уларытан банк пенсия фондатын үләхете атыран жону дебеге салбынныллар. Кимі хада мәне итағай бәкке, банкаска карта номерін кимі хада береге оқтақыт, үсі прахуруллағы жарын. Кем яхады бери оқтақыт. Ал бұдына пұт болдықтарына полиция заявлене ору оқтақыт. Также болдығына МВД сайты бар. Онына ме заявлене ору оқытын хөп. Онына любой территориальный отделге тиен заявлене дежурный частка ору оқытын хөп. Жукускайдағы дарыстыны автоинспекция общественный транспорт дыр бірбекеләді түтімгер 14-дүс номердағы автобус сопаргар үз административный материалы тұлырдылар. Сопардар аян кемгер сотовай төліпбеуінен туханалары бұхарылына тон тұстақ тірәхін сол сақылына айатыр, күттал суық болотын қайчерінеттен ұтылар. Солға иска күттал суық болтын қачер инспекция инспекторларынан бұсыл сағаланы тұттан 200 сол бұра болатын кейлях административный протокол толырылынна. Бұ протоколлар маршрутын автобус сопырдарығар толырылынылар. Чолан аспетінделеға сол бұра болатын кейетінен бұған 2 административный протокол маршрутын автобус сопырдарығар толырылынна. Түрәбіттіл сұрық бечі күнін республика кенталағын ақтық өлетәті Жукускайға сүрін тірәхін опера оны балет театрғар болан аста. Иван Яковлев көпсер. Мен саға үтчата боламын. Мен саға үтчата боламын. Дойды бұн сақалы таптығы. Саға гимназиятын өрін әтшіте Ганя Попов бірге өрінір оғылырын күтірі бұ тәрәхіне Нан менен Семен Данилов қоғанын талбыттар. Кенелер саға тұлын оны литературатын әріп ол баққа, лонқону, фольклору, жарық бұхытынан сөбілән өретелілер. Беге саға тұлын оны саға литературатын тағынан өсі фольклорынан саға олонқотынан жарықтан ауды. Антон саға тұлын өретер беге бұдан чөпчекетек еңерілер. Оғары барытар астық сақалы саңарын біліңі сайдығылағы өйесі бұдығылы қомой оқиын ұтарчалығылан, осқолары барыта сақатылын өрәп бәд. Біліңі тұрғынан республикар дүнен сүйіс өтті өттің чоғы бар әбет болағына мантан ағуын ағыстығын жата сақатылын өретер. Сағымын сүйдің сұрық бұттен осқолыға әйгені түріттәхін тоғдейті қаңартын сұрықтарынан әрі мұрданмаққа опсайынан әйге өтті сақалы болағына ұчығыны оғы бәйтін түрі үшігейдік білер, онына оны біле сатыр бәйті бағалақ болар. Осқолағыры бол баққа бәчәкке тақсыр сақалы тұлақ қағыт, сұрынал, ағыр кенеге мес айды балысқаныңыр оғыстырыр. Сақа сірін бичек националы күхіті бәчәттен тұхарар тираға мел аппат жатам. Оны қа салалта сайдыны күтті тіл ақбаттығыр. Ол ең болла біхеге ایت آنگاه تکنولوژی‌های گلگوران بسیفروی الکترونیکی‌ها هم توی بهرگنا اولیهیت الکترونیکی سیفروی ملتی‌مدیی نکنیگذره کیشک انگورون هاگلاته بود. اول گنام بران تو برده جیکرگن تن سالانر دیلرنی کراغو سخالی چوب چاررن تو هوگار ترپی تونه تو لخان تهنن ترپی تو لبیلر که اخسانل بیرد سوچنان سخالی ایگه کنیر. Күн бүгін түрәбіт тұл сұрық бичік күнігер үтчапытын түхі қалларынан сақалы ғаңаддар, сақалы ағар сұруяр, оңырор тұғығар, ол тұғынан тұл күйдіғы бұғылақ бұд. Мен ғана бір тұғы барыта жекергенден ғаңаланар. Жекергенге оғыны сақалы ғаңаддар, иетер, өретер, тақайар болдаққа, өтчеуіна тұл қағанда семелие оға. Онан қанық дәйгеға болуын сақатылы сайдыны тілақ баттығарын тұғығар тұлға бұхатшы сығаннағы жон өбігелерден келбіт, ие тұлбытын келер көлінеға тердер нұруыт сүрін сұрғын күхалқон ұстон үлілі қамны сылжалыра қайғаллақ. Иван Яковлев, Джулусина Кентиев, Саха телевидениета, Жокускай. Санкт-Петербург олорор оны өрінер бір дүйділақтар бұд сұрық бүчі күнне мебелет әтілер. Сақал пабытын түріттәбіт семен Намгарода болуғын тихақ күнергердері Санкт-Петербург олор бұта кене көміс ұңуға манна қаралдар. Оның бір бастықынан Смоленскай қалабы ғатыр тақсын. Семен Намгарода ұңуғар себекке жүрбетін ұрдылар, ақтан санан астылар. Салғы бастаяны бірісті бедерістіве жетігер сақалы ұтылынан диктан сұруы туар көтінділар, түрдіс сылын ұтылар тірәхіне бұйыл сүрбетші кейкәлі. Түмікке бастыңынан сұнтартын түріттәк Татьяна Егорова аттанна, отын тірәхін күттіл ақтырғар бұқа барларғар тоғы сұрық тұттырдылар. Далан жікті састияна әйіне тұттан бұға түрдегі сұрыды диктан. Даланы бәм мен сібілен ағатшым, оны кене әйімнелерін білевін. Диктан кәнеттен кейі қадды қаралық, сұхатын тұлын, үстіғаты қаралық, чүкісті қылынан, сақалы аңаран сұруян, сақабыт тұлын ұнуық бұтын адай біттен санаға кәлер. Мен осқоланы
Бейхін сылан нараттығыр бітер біттім Санкт-Петербурга олық сұй бұтым хүбебе сыл болы. Бейм тыл бұнан ханғары хаты бұннар. Қас саха білеген сахатын тылын біля көре хатыр. Оны бұ беге оннық жаханамыд бұл кәлемед бүгін бәйбіттер әйбіт тыл бұтынан диктан ғырыйды ұт. Отын семен нұмғыр одып тір әйбіт алағығар чүрапчы бұл тоңытығар уран тыл ұс ұранағы көрі ғайтылында. Электрттен ұйтшаттар мұстан үз қайысқанын көрі қтестілер. Сегілі кәлір сүжекі көрін. Иет үлкіне чүрпчілу ғығар сақын ұротын чүлгі ола Семен Андреевич Новгородов түрәбіт түрі чүрайытта лағаттан сағаланына. Бәйтін кілгі сүйетігер сынды сұлскүрдік шағылқайдық оларын аспыт сақа сарынына атын өйтетеге бір дойдул ақтары кен қаванына өлене сетімне ақты күйталылар. 2-3-10 Төрәбі дөйдудуттан бұрын еджен, аладжы еджен, оны ұран серін томын оңыр бұппыт. Олық арас кердес кемдергер сақабыт тұла аныңғы ежел ханығыр ауыстарар кемдердеға әмәлжақ болбатақ. Оның төріт тұлбыт байын, сүметін, көлөнеттен көлөне атерден сүтербек келді сылдар сұрықтақ. Уран тұл ұлыстағы көрақ бұйыл 11-іс төгілін үрдік тағынақты күйтілінна. Әрджон ақсан әлбәті күтті атчылыр бұд, үтчат өттіптен. Оның сұханға тағымға тақсығында да бұтырайын республиканыскай. Калерия Борисова төхеда әдетінен нұшатылын үшіталы бол бұдың ең оғыр дегаттан ұмсығойын тұран сақалы ұсырын әймелері ағар болан түрет тыл сүметін әтігер хан ғарын әрімет. Оның бүгінгі күраққа бәйетін ескілігін тұргудан күрірсен алақ күтінна. Сақатылын түреттәтші Семен Андреевич Новгородов серегер отығар, дойдудығар кәлін бұл. Жоны күтті білсен көрсен, мұнық тәрәхінгі күттан олығын ден астынным. Құрутын инекеттен нар болары біті болар, мұнық сүтен сімілейен қалбаты біті болар ден бағасан алақпын. Семен Андреевич қан ұру аймаға сақын ұрудың сұрыя ачыта Семен Тұмат жүйлер сүбес астабы көрілілі әбіті күріқтағымын өсі өрдетті. Сақын ұруда бәйтін, бәйтті бәйті күлгастық олар бұтығын шағайқа олар бұт ғолын дүнгіпі Семен Андреевич Оны омық бұғытын бейтін білі нейтін, хамет өкәнді құты қолы бұра дияң ұйбын. Бұ күрдің күраққа күттачы ақсаны Сұлтан Сыл Әлбән, үтчат тұла өйі сайдан тұпсан ері, уран тұл түйілгетін үлеті үті өтімктерді аң тұғылыр. Айтылин Семенова, Сақат Әлбенеті, Чүрапчы. Мұчасқы сақалы тұлынан тақсыр соның мүдетін нек, әтәнге болың.